kabaikan saketek alah iyo doh, dak lo ado peluang nampaknyo awak ka dakek jo Tuhan doh. Dek karano lingkuang tadi, buliah kito mancari tampek pindah, namonyo hijrah. Pindah ka tampek yang berkemungkinan kito mandapek kasih sayang dan berkemungkinan kito mandapek bisa kito untuk ibadah mandakekkan diri kapado Allah. Tu buliah kito pindah rumah. Tapi kalau kini ndak ado yang sarupo itu doh. Sabab lingkungan awak, tetangga awak, masyarakat Pak Wali, santiang-santiang, elok-elok, hebat-hebat. Ndak ado nan kisik ati, ndak ado nan panyakik ati. Ha, iyo ndak, Pak Wali? Iyo. Elok-elok, yo. Ha, santiang-santiang, kato. Ah, ka mano awak ka pindah lah, lai? Ha, dapek tetangga nan santiang-santiang, awak dak pandai di ati ka awaknyo lo. Jadi, berpindah. Di apo yang harus kito pindahkan? Yang kito pindahkan ko tadi adolah dari suatu keburukan berpindah kapado suatu yang baik. B yang kaduo, berubah. Ha, apo berubah, Mak? Daripado yang tahun-tahun yang lalu barubah, kabiasaan-kabiasaan yang buruak barubah. Ha, jan muko lo dirubah. Muko pai lo ka salon beko, salon kecantikan barubah lo. Awak umua lah 60, nak bantuak umua 30 lah baliak. Nah, barubah. Banyak yang parlu kito rubah. Kadangkala hal sepele, hal kecil, tapi besar dampaknyo, tapi gadang dosonyo. Kito menganggap itu hal yang sepele atau hal yang kecil. Contoh, yang harus kito rubah. Lah, limo hal. Limo hal ko nyo sepele. Ah, kito manganggap sepele, tapi gadang dampaknyo, gadang negatifnyo. Mano yang limo ko, Bapak Ibu? Yang partamo, bagun. Yang kaduo, yang katigo, magibah. Yang kaampek, adu domba, adu lagu tu. Yang kalimo, tajasus. Apo tajasus? Mancari-cari kesalahan urang lah. Ha, nan limo tu. Nyo sapele manuruik kito, tapi dampak negatifnyo gadang. Bisa mamakan saluruah amal ibadah awak nan limo ko tadi. Umroh sakali sabulan, haji sakali satahun, infak 10 juta sahari, mambuek masajik ciek sabulan, sumbayang wajib ndak tingga, sumbayang sunat ndak tingga, baco Quran rajin, puaso sunat ndak tingga, puaso wajib pun ndak tingga, sagalonyo amal ibadahnyo karajoan, tapi nan limo ko nyo tekuni, habis. Ya, habis. Partamo tadi kan lain ado nan pagunjiang iwak dek ko lah. Ndak, kok kini ko yakin ambo ndak ado sorang je nan pagunjiang lah. Alhamdulillah balik. Ndak sorang ndak ado nan pagunjiang sini. Ndak. Ya. Ko soleha se sado malam kini ko ni. Ndak ado nan pagunjiang soal lain. Pagunjiang, mafitnah, ghibah, adu tajasus, mancari-cari kesalahan urang. Kesalahan urang ketek je, kesalahan awak gadang, nan ketek nan nampak, nan gadang balampok. Ka ladang urang bakajau-kajau, ka ladang awak balambek lah. Minantu urang babaco, pangai minantu awak dak obe. Nah, ko namonyo tajasus, mancari-cari kesalahan urang. Ah, tu paliang gadang, habis sagalo amal ibadah awak ko tadi, dikikih. Mangko ado bisuak di akhirat namonyo, kato Nabi, urang yang bangkrut. Bangkrut bukan abih arato, bukan dak punyo jabatan, tapi bangkrutnyo karano ibadahnyo dimakan saluruahnyo oleh perbuatannyo katiko di ako yang kito rubah, barubah. Di B yang kaduo adolah barubah dari kabiasaan yang tidak baik. Sanang biasonyo maaiak laki, ubah lai. Sanang biasonyo mambulalang laki, ubah lai. Sanang biasonyo manyuruah-nyuruah laki, ubah lai. Barubah. Biaso panggilan laki awak bauo, bisuak pagi barubah lai. Apo panggilannyo? Abang. Nan mudo-mudo, yayang. Mudo lah pado tu cilai, bebek. Tu barubah namo tu. Ya. Gilo uo ka uo, uo tadi. Iyo lai uo lai lah ka. Awak lai ciek lah. Kan awak. Ya. Ya. Di barubah, Bapak Ibu. Sabab kito manusia ko butuh proses. Dari awal tu kito dari iduik sampai mati memang butuh proses. Ndak ado yang instan doh, ndak ado yang brak-brak langsung jadi, ndak. Butuh proses awak. Prosesnyo apo? Akolah tahun demi tahun ko tadi. Kanapo kito contohnyo nan mudo-mudo ikuik, apo namonyo ko, senang bakorban waktu, bakorban harato, dek gara-gara 1 Januari. Katiko kito bulan awak, tahun awak, yang mandapek pahalo kito ndak namuah, ako nan kito rubah lai. Ah, di B yang kedua adalah barubah. Duo M. M yang pertamo adalah meninggalkan segala larangan Allah. Apo yang dilarang oleh Allah tu, berusaho semaksimal mungkin tinggalkan. Awak ko, Bapak Ibu, maninggan yang dilarang dek Allah sajo kito mampu, itulah manjadi ibadah. Ikhlas kito maninggan yang dilarang dek Tuhan tu sajo, lah ibadah di awak. Baitu bana keistimewaannyo agamo Islam ko. Alun kito babuek baiak lah, tapi ikhlas kito maninggalkan larangan Allah sajo, itulah jadi ibadah. Mano contohnyo tu model tadi tu, kebiasaan-kebiasaan yang buruk, yang dilarang oleh Allah tu, kito tinggal. Kami laki-laki baitu juo. Contohnyo, awak biasonyo acok iyo tinggal, acok iyo lalai dalam solat. Subuh kesiangan, suhur kerepotan, asar di pajalanan, magrib kecapean, isya ketiduran. Habis sado. Kalau itu yang kito dapek tahun-tahun yang sabalumnyo, berarti itu kebiasaan yang buruak.